fait, j'ai commencé la photo il y a, je pense, 11 ans. Mais je pense peut-être bien avant que 11 ans. Parce que quand j'ai la curiosité pour l'image. Donc, il y a toujours les magazines. Je نشوف l'image في les magazines. Donc, كنت عزيز عليا la télé aussi. Donc, كانت بحال شي une sorte de fenêtre على العالم. Donc, mais je pense من الصغر وكان عندي une curiosité vers l'image. وبشوية بشوية كنت مزيان في الديسان. Mais après, j'ai abandonné. حيت ما تقسم بحال قلتي j'ai pas été accepté في l'école de beaux-arts. Mais même bien avant, donc je pouvais pas faire un lycée ديال art appliqué parce que ما كانش عندي المعدل. Mais bon, donc je me suis dit غادي ندير داكشي autodidacte, c'est-à-dire خصني نتعلم راسي براسي. Et c'est comme ça que j'ai commencé en 2011. J'ai lancé un blog وبديت كنحاول نخرج للزنقه ونصور ونلوح الخدمه ديالي في البلوج ديالي. Et petit à petit, j'ai commencé à avoir des commandes والناس بداو تيتانتريساو للخدمه ديالي. Et voilà comment ça a commencé. Donc اليوم حاجه زوينه في هذا ليفينمون اللي جيت ليه ولا اللي انا جو في بارتي دو سيت ايفينمون لا، هي ان اول مره الخدمه ديالي غادي يولي عندها معنى اخر من غير المعنى اللي عندي انا، هو انني غير نوثق المغرب. دونك ماتنو غادي نقدروا بالتصاور ديالي كاع نعاونوا ناس اخرين. دونك اليوم كان عند انفينيكس هما اللي انيسياو لينيسياتيف. Et le but c'est de faire une expo et la recette ديال هاد l'expo vente يمشيو l'association ديال عطاء. Et donc voilà, je trouve que c'est quelque chose de bien. Et أنا عجبني الحال parce que ça donne sens للخدمة ديالي. Bah, je pense que c'est parce que quand tu vois le travail d'Yali, l'humain il est toujours au centre. Donc je pense qu'ils ont vu que il y a des portraits des gens, les كنشوفوا le quotidien ديالنا يوميا. Donc je pense que c'est ça qui les عجبهم et ils étaient attirés par ça. Et donc du coup vu que moi كان ديما كان في الخدمه ديالي كنحاول ندير l'humain au centre, bah ça rejoint l'idée ديال aussi l'association عطاء اللي كتعاون الناس. Donc du coup الهدف ديال l'association لا ديالي هو اننا on met en avant الناس سواء هما يعاونوا بطريقتهم ولا انا كنعاون بطريقتي. Mais voilà, je pense que حنا كاملين اللي داير علينا هو اننا on met l'humain والمغربي au centre ديال الخدمه ديالنا. Bah c'est vrai que مع le Covid, donc c'est vrai que l'activité il a ralenti. Donc nous expos nous-mêmes ما بقيناش كنديروا les expos بزاف parce que كاين voilà tu peux pas te déplacer, donc كاين بزاف د المشاكل. Mais heureusement كاين internet, donc du coup باقيين حنا quand même on montre notre travail à travers internet. Mais c'est vrai que ça nous manque, voilà, les événements ou là exposer notre travail, parce que quand même la photo, même si tu la vois sur un écran de téléphone ou là un écran d'ordi, mais si il y a l'expérience, mais les quatre choses imprimées en grand format. Mais donc du coup, hâte que chez Sali, dès le Covid, et que après on passe vraiment à autre chose. Bah en fait moi ça m'a servi, le Covid ça m'a servi juste بأن j'ai ralenti طريقة الخدمة ديالي. Et donc du coup ça m'a fait réfléchir sur plein de thèmes qu'avant ما كنتش كنتريتيهم في الخدمة ديالي. Donc هذا c'est un plus. Donc du coup بديت كنفكر لو سونس ديال الخدمة فين غادي, comment je dois travailler. Donc بدلت بزاف د الحوايج في طريقة الخدمة ديالي. Ça c'est un truc positif في Covid. Mais par contre ouais, donc j'ai pas travaillé beaucoup على des thèmes ديال Covid. Mais en gros ça m'a aidé quand même à bien penser في الخدمة ديالي, ou même تكون عندي une vue globale على شنو كندير, et après commencer à orienter الخدمة ديالي vers des sujets اللي ما كنتش كنخدم عليهم قبل. Donc je peux dire que c'est un truc positif. Franchement, c'est un grand jour pour nous à la Fondation Ata et aussi pour la famille associative au Maroc, parce que finalement on trouve des entreprises qui s'engagent dans leurs responsabilités citoyennes, et on est très heureux d'avoir fait ce partenariat avec la société Infinix. Ce partenariat il consiste sur la promotion et de la carte Ata qu'on avait fait lors du mois sacré du Ramadan. L'entreprise Infinix nous a financé, nous a aidé à promouvoir ce projet, à le lancer, et donc on est très très reconnaissant à Infinix. Je vous parle aujourd'hui des différents axes sur lesquels on travaille chez Ata Foundation. On travaille principalement sur tout ce qui est programme d'assistance, comme projet DIF dans la période d'hiver, carte Ata qui est notre sujet d'aujourd'hui dans la période de Ramadan pour aider les personnes en situation précaire. Aussi, on a travaillé sur Box Al-Fitr, c'était une nouvelle idée au Maroc. On a essayé au lieu de donner les 15 dirhams, on a essayé de transformer ça en bstela et gâteau beldi. C'est pour donner un peu de douceur aux personnes qui sont dans le besoin pour fêter comme nous le jour de Eid al-Fitr.
Le deuxième axe sur lequel on travaille aussi, c'est l'axe de sensibilisation. C'est-à-dire on fait des campagnes de sensibilisation sur différents sujets. Le dernier sur lequel on a travaillé, c'était celui pour rendre hommage aux agents de propreté et montrer leur importance et leur importance, c'est-à-dire dans notre société marocaine. Le troisième axe principal et le plus important à mon sens, c'est tout ce qui est développement social. Donc chez Ata Foundation, on travaille sur l'entrepreneuriat social, sur l'installation de nouvelles coopératives pour permettre une certaine autonomisation des femmes et aussi de la jeunesse. أنا صراحة فرحانة لأن بدأت كتعمم الفكرة ديال بحال هاد المبادرات الإنسانية اللي مولوها مثلا شركات معروفة بحال أنفينيكس وكتعطي حتى فكرة على أنه راه ما خصناش مثلا نديروا غير إعلانات نعطيو مثلا دي بيدجي كبار في إعلانات اللي ممكن يشوفوهم الناس ولكن ما تكونش فيهم شي فائدة لناس وحدين آخرين. علاش لا ما ناخذوا هذا الجزء مثلا واحد الجزء ديال البيدجي كما دارت مثلا انفينيكس وتعطيه مثلا الناس اللي محتاجين باش هكذا المبادرات الانسانيه تكثر وطبعا معروف على العطاء وكان لهم زعما اختيار جميل جدا انهم يختاروا جمعيه بحال عطاء باش يديروا لهم هذا التمويل ويعاونوا الناس بها. لا الصراحه كنحس بان هاد المبادرات كثروا مع كوفيد حيت كل واحد حس بالاخر فاش كتلقى راسك بانك محجور مسدود عليك كتفكر في اللي ما عندوش انت عندك ما تاكل كاينين الناس اللي ما عندهمش فنهار اللي كتكون عندك هاد الحس ديال المسؤوليه كتنوض تبادر وكدير حتى شي حاجه هادشي علاش كثروا بزاف هاد المبادرات وكنشوف انها حاجه زوينه بزاف سورتو فاش بقيت كنشوف كيبارطاجيوها في السوشيال ميديا مزيان هادشي حتى هو يتبارطاجا لان بها توصل رساله للشباب انهم حتى هما يبادروا ويعاونوا ولاش لا ما يكونوش مع جمعيات مختلفه ويديروا دي زاكسيون مختلفه لان ما كاينش غير مساعده الناس اللي محتاجين كاينين شي حاجات مبادرات على البيئه كاينين بزاف ديال المبادرات اللي ممكن نديروهم فهذه كذلك من بين الرسائل اللي كنحاول نوصلها في السوشيال ميديا.